Lau Hula au Kauiahina Manauna. Excusez-moi si je l'ai mal prononcé. Merci, c'est à vous. Viens, Thérèse. Me he manu ke kanine I ke kua hiwi te tualono tu mahale kua kumoho e la iluna I uka ho I au me o e la ka ikana hele hele I hoa kana no ia ko ki kua hiwi ke kua lono e ho ima lia la
Wai ke ia ko alo hanu ino kala hui maka ina na e. Ilu na ina pali o pu o vai na kamiki o mai o ke anu enue. Ho i ke mai ana ko ho ai no na ahele pautu no ke ali. O hua o i ko le nani ona vai ho o luli ke ole. E ia ko puni ona le hele hiva mai kalani. E ia o Hawaii ke one mali e ona pua kaulana o kalani. Ho pulu ia kulani ha ko e ke malama ko puni o lino. Ma hope ma ko ia o e kalani ke kuini poni ia no Hawaii. Hu aku o luli ulani ka moku e oni paa i ka makia. Hei noa no ka maka e halili o kalani. Bravo, bravo, on les applaudit encore bien fort, ce groupe.